Enak. Gimana rasanya? Mantap. Aku suka banget kok ada ini. Oke, kita ke huruf B selanjutnya apa? Yang warnanya ungu. Buah naga. Iya, gimana cara Eja nulisnya? B U A H buah N A G A. Pintar. Ayo ambil buah naganya teman-teman. Pakai Pakai tangan. garpu ya? Pakai garpu. Garpu.